Nangro Aceh Darussalam. Tari ini merupakan visualisasi dari salah satu filosofi hidup warga Aceh, yakni menjunjung keramahan dalam menyambut tamu. Gerakan demi gerakan dalam bentuk lampuan menggambarkan prosesi memetik, membungkus, dan menghidangkan siri kepada tamu yang berlaku dalam adat masyarakat Aceh. Jaro situng but sikuru syarat ulunkeun tanda mulia. Jaro sikurungeun but lapan Jinanto timpangon aso kaya Jaro lelapan lembut tujuh Radu kerambuko Lenjo gegata.